Jangan takut akan kesulitan dalam kehidupanmu, karena itu awal perbaikan dari usaha yang kamu lakukan untuk melewati hal itu. Kesempurnaan dirasakan dengan ketulusan dan keikhlasan menerima apa adanya. Kehilangan orang yang kita sayangi adalah tempat kita belajar. Belajar untuk kuat tanpa dirinya. Berhentilah menghakimi masa lalu seseorang. Lebih baik berdirilah di sampingnya. Bantu dia memperindah masa depannya. Tak ada kata terlambat untuk berubah. Kesalahan apapun yang pernah kamu buat di masa lalu, kamu bisa menjadi seseorang yang baru di saat ini. Caci maki tidak memperbaiki yang telah terjadi. Tangisan tidak mengembalikan yang telah pergi. Yang kamu butuh hanyalah senyuman. Tersenyumlah dalam situasi apapun. Tanpa disadari, senyum itu yang akan menguatkanmu. Masa lalu sudah lewat, tak akan kembali lagi. Masa depan itu belum terjadi. Jadi kita tak tahu apa yang terjadi dan akhirnya hanya berangan berharap sesuatu. Tapi di masa kinilah kita harus menentukan dan membuat keputusan terhadap diri kita sendiri.